Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Dagiti Birrurukok. Iti maysa a lugar, ubbing, agnanaed da Junjun ken ti inana. Adda nasinged a gayyem ni Junjun nga agnagan iti Bitoy. Kanayon dagitoy nga agkuyog a mapan agpasiar iti kabakiran. Iti maysa nga aldaw ket Nagadu a billit, Bitoy! Isaganak ti palsitko. Palsitak dagita a billit. Allaka, Junjun. Maiparit ti bangdangran kadagiti billit, kuna ni apongko. Awan bibiangko. Basta palsitak dagita a billit. Nagaduda, o. Saan. Dimo aramiden dayta, Junjun. Kuna ni apongko a lakay nga adda agnanaed nga engkantada iti dayta a lugar. Oh, patpatieng met ni apongmo a lakay. Awan ti engkantada ditoy. Basta palsitak dagita a billit. Rabiin a nagawidka, Junjun. Itay pay la a sapsapulanka. Masansanen ti kasta nga ar-aramidem a. Napankami idiay kabakiran ken ni Bitoy, nanang. Ania ti inaramidyo ken ni Bitoy idiay kabakiran? Nagpuroskami kadagiti bunga ti kayo a kinnanmi. Ngem idi nakakitak iti nagadu a billit, nagpalsiitak. Ania? Nagpalsiitka iti billit idiay kabakiran? Wen, nanang, nagadua ti pinalsiitak. Ngem nakatayabda met laeng nga immadayo. Ay na, Junjun. Dimon ul-uliten dayta nga inaramidmo, ha? Napeggad a lugar ti napananyo ken ni Bitoy. Ania a napeggad met? Tapno ammom, kuna dagiti nataengan ditoy lugartayo nga adda agnanaed nga engkantada iti daydiay a lugar. Imbaga kaniak ni Bitoy dayta, ngem diak patpatien. Ania? Awan engkantada idiay. Saanak a mamati iti engkantada. Ala, anakko, agarmusarkan. No malpaska a mangan, tulongannak a mapan aglaba idiay karayan. Wen, nanang. Nanang, mabalin kadi nga awisek a mapan idiay karayan ni Bitoy? Sige a. Tapno adda kaay-ayamko, ken agdigoskami idiay karayan. Ngem kasano ngarud a matulongannak no agay-ayamkayo laeng idiay karayan? Di agay-ayamkami no malpasta nga aglaba. Ala, agarmusarka ngaruden, Junjun. Nalpasakon a nangan itay. Nagladawka met ngamin a bimmangon. Adalam ditoy a banda, Bitoy! Wen nga agpayso, Junjun. Dika unay mapan dita surong, ta amangan no malmeska. Nalaingak nga aglangoy. Dika madanagan. Oh. Junjun! Dikay umad-adayo. Adalem dita surong. Wen, nanang, dikay madanagan. Agpatinggakami laeng ken ni Bitoy ditoy a babaw a paset. Ha? Nagadu a birrurukok iti daydiay a banda, o. Ha? Sadino, Junjun? Idiay, o. Ha? Wen nga agpayso. Nagadu a birrurukok. Addada iti rabaw ti bato. Umayka, Bitoy! Mapanta iti ayan dagiti nagadu a birrurukok. Tumakdangtan! Nagbuntog a magna dagiti birrurukok, Bitoy. Nagalas ti langada. Ita la a nakakitak iti nagadu a birrurukok, Junjun. Kitam, o, maymaysa a lugar ti turongenda. Wen ngarud, agsasarunoda nga agkarkarayam iti kabatoan. Nagmayat a baddekan. Ania? Kayatko ida a baddekan, Bitoy. Rim-itek ida. Ay, saan. Dimo ranggasan dagiti birrurukok, Junjun. Kaasida met. Marigrigatanda la ngaruden nga agkarayam, ngem baddekam pay lang ida. Kastoy ti rumbeng kadagita a birrurukok. Saan! Uston, Junjun! Dimo baddekan dagiti birrurukok. Kaasiam ida! Junjun, anak, maturogkan, ha? Adalemen ti rabii. Wen, nanang. Sige, panawandakon ditoy siledko. Sige. Ibalunetmonton dagiti tawa, anakko. Wen, nanang. Diak malipatan dagiti birruruko a binattekak. Nagaduda. Apay ngata nagadu ti birruruko idiay? Junjun. Ha? Asinoka? Apay a kellatka a nagparang? Ken apay nga am-ammonak? Siak ti engkantada dagiti ayup nga agnanaed idiay kabakiran. Ha? Engkantada? Wen, naranggaska, Junjun. Dinangram dagiti billit, ken pinataymo dagiti dadduma a birruruko nga agnanaed idiay karayan. Isu a rumbeng laeng a madusaka. Ania? Gapu iti inaramidmo, dusaenka met. Ha? Ania ti mapaspasamak kaniak? Nagbalinka metten a birruruko, Junjun. Kapadpadamon dagiti dinangram a birruruko. Saan! Junjun! Junjun, anak! Sadino ti ayanmo? Ay, unayen. Rimmuar manen a saan a nagpakpakada diay anakko. Bigbigat a pimmanaw. Ay, ne. Adda nakastrek a birruruko ditoy siled ni Junjun. Na, kasano a nakastrek daytoy a birruruko? Ti nasayaat, pidutek ket ipanko idiay ruar. Ay, kaasi met nga agkarkarayam. Nanang! Nanang! Siak daytoy, ni Junjun. Nagbalinak a birruruko. Dinak koma panawan. Nanang! Padak a birruruko. Apay nga agpukpukkawka? Ha? Birruruko? Oh, apay a naklaatka a nakakita kaniak? Padak a birruruko. Saanak a birruruko. Maysaak a tao. Ania? Dinak koma pagkatawaan. Kapadpadak a birruruko. Nagadutayo a birruruko. Ha? Nagadutayo kunam? Wen, padak a birruruko. Kumitaka iti saan unay nga adayo. Sumungad dagiti padata a birruruko. Ha? Nagadu a birruruko ti sumungad? Umayka, sumurotka kaniak. Mapanta iti ayan dagiti padata a birruruko. Sadino? Basta umayka, adda papanantayo. Mapantayo iti lugar nga ayan dagiti taraontayo a birruruko. Karkangam ti aggaraw, ta amangan no maibusantayo iti taraon. Kanen amin dagiti dakes nga insekto dagiti taraontayo. Junjun! Sadino ti ayanmo, anakko? Ania ti aramidentayo? Junjun! Nana Lolita, saanmi a makita ni Junjun. Sadino ngatan ti ayan ti anakko? Madandanaganakon ditoy. Nana. Itay pay agsapa a nagpukaw. Malemen, ngem saan pay a nagaw-awid. Na Lolita, sinawarmin ti aglawlaw, ngem saanmi a masarakan ni Junjun. Unayen. Kakalugaran, ditay koma agsardeng a mangsapul iti anakko. Madanaganak a talagan. Sapulentayo koma pay ni Junjun. Rabiin, nakaturog payen dagiti padak a birruruko. Apay ngata a naglemmengda a naturog? Napanda kadagiti rengngat dagiti bato. Malamminakon ken mabisinak payen. Diak kayat a kanen dagiti taraonda. Diak kayat ti agbalin a kas kadakuada. birruruko. Ah! Nagdakkel a buklat. Amangan no kanennak. Oy, umadayoka. Dinak pagbalinen a taraon. Apag-isu, mabisinak. Kanenka, birruruko. Saan! Maasianka kaniak, buklat. No kanennak, matayka. Ania ti kayatmo a sawen? Adda sabidong iti bagik. Ken saanak a nananam. Dinak pagkatawaen, birruruko. Kunkunam laeng dayta tapno saanka a kanen. Ania? Adun a birruruko ti kinnanko. Isu nga agsaganaka ta kanenka metten. Saan! Dinak kanen, buklat. Maasika kaniak. Maysaka a tao. Saanak a birruruko. Ania? Dinak katawaan. Dinusanak ti maysa nga engkantada. Isu a nagbalinak a birruruko. Engkantada, kunam? Wen, dinusanak ti engkantada. Gapu iti panangdangranko kadagiti birruruko idiay karayan. No kasta ngarud, aggayyemtan, agpadata gayam a dakes ti ugalina. Ania? Saanka a kanen, ngem iti maysa a kondision. Ania dayta a kondision, buklat? Ibagam no sadino ti ayan dagiti dadduma pay a birruruko. Ta isuda ti pagbalinak a taraonko. Itayta pay nga aguy-uyas, birruruko. Ngem saanta met laengen a masarakan dagiti padam a birruruko nga agbalin a taraonko. Asidegtan iti ayanda, buklat. Saan a rumbeng nga ibagak no sadino ti ayan dagiti birruruko. Kaasida met no kanen ida ni buklat. Isu nga yaw-awanko ni buklat. Mabiit laeng, birruruko. Masiguranakon. Ha? Apay, buklat? Nagbuntogka nga aggargaraw. Saanta pay la a nakaadayo no saanta a masarakan dagiti padam a birruruko. Sika ti pagbalinak a taraon. Ania? Adda tulaganta, saan kadi? No maisurom no sadino ti ayan dagiti dadduma a birruruko, saanka a kanen. Iti kanito a luklukuennak laeng, sikan ti kanak. Ania ngay ti aramidek? Madlawnan sa metten nga agparparbuak laeng. Diak kayat a maisagmak dagiti birruruko. Apay a napaulimek? Matulongannak kadi wenno saan? Nasken a mayadayok ni buklat iti ayan dagiti birruruko. Mangpanunotak iti sabali a wagas tapno mamati kaniak. Kitkitaennak met lattan, birruruko. Sadino a talaga ti ayan dagiti padam a birruruko? Idiay a banda ti papananta, buklat. Sumurotka kaniak. Talaga a luklukuennak, birruruko. Awan met ditoy dagiti adu a birruruko. Pasensiakan, buklat. Nalabit a nakapanawen dagiti birruruko ditoy a banda. Nalawagen ti aglawlaw. Awan a pulos ti makitak a birruruko. Gapu ta awan ti makitak a kapadpadam. Sikan ti kanak. Nakabutbuteng ti langana. Makaammo ditan. Uray kanennak ti napateg, naisalakan dagiti birruruko. Kanenkan, birruruko. Ah! Saanmo a kanen ni Birruroko, bekla. Ti engkantada. Aguyaska nga umadayo. Dusaenka no agaramidka iti dakes. Immadayon ti beklat. Agyamanak, engkantada. Kunak no kanennakon ni beklat. Gapu iti panangsalaknibmo kadagiti padam a birruroko, ken iti panangisebbam iti biagmo manipud ken ni beklat, ikkanka iti gunggonam. Ania dayta a gunggona, engkantada? Agbalinka met la a tao. Ha? Nagbalinak met la a tao? Ay na, agyamanak, engkantada. Agsingsingpetkan, Junjun. Saanmon a dangran dagiti babassit a parsua a makitam. Addaanda met iti biag a kas kenka. Ikarim dayta. Wen, Apo Engkantada, ikarik, agsingsingpetakon. Ala, surotem daytoy a dana ket agawidkan idiay balayyo. Sapsapulannakan ti inam. Ay, anakko, agyamanak ta nagawidkan. Sadino aya ti napnapanam? Atiddog a salaysayen, nanang. Ti napateg, nakaawidakon. Anakko. Manipud ita, agsingsingpetakon. Diakon nagdangran kadagiti ayup ken insekto, ta addaanda met iti biag a kas kadatayo. Ha? Wen, nanang, talaga nga agsingsingpetakon. Gapu iti napasamak ken ni Junjun, nagsingsingpet ken saanen nga agdangran kadagiti nadumaduma nga ayup, ken tulonganna metten ti inana iti aniaman a trabaho iti balayda. Bueno, ubbing, ditan ti nagibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Isagani Bullieser, iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.